Oke teman-teman, nah jadi suara guruh menggelegar terus dari tadi. Jadi baru selesai kita membuat kursi atau bangku satu. Dan nanti rencananya mau saya buat meja teman-teman di bawah anak duku. Terus kursi setidaknya untuk bangkunya atau kursi itu 2 lagi. Jadi bisa makan bersama di sana. Nah jadi guruh teman-teman menggelegar, noh tuh kilat guys. Wah, dengar kan tadi teman-teman? Jadi suaranya tadi menggelegar kuat sekali. Nah sekarang sudah mulai turun hujan. Nah ini tetesan air mulai. Wah, hujan teman-teman. Nah, hujan. Wah, alhamdulillah teman-teman. Untung selesai membuat bangku tadi walaupun baru satu. Nah, hujan. Baiklah teman-teman, nah, alhamdulillah hujan berhenti. Sekarang sudah sore. Jadi alhamdulillah kita sudah punya bangku teman-teman, walaupun baru satu. Jadi rencananya nanti akan saya buat meja di sini. Terus bangku lagi di bagian sini dan bangku juga di bagian sana. Jadi 2 lagi untuk bangku dan 1 meja. Nah, jadi terima kasih bagi sahabat yang sudah menonton. Jadi kita jumpa lagi di video selanjutnya. Yang belum mendukung jangan lupa untuk bantu like, subscribe, dan komennya. Terima kasih. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.